Malawi Today. Fufuza za chiwembu zomwe zinachitika pa zionetsero sabata yatha ku Lilongwe. Katswiri wa zachipatala wati lamulo latsopano loona za malingaliro angwiro lilimbikitsa ntchito yopereka uphungu kwa anthu okhudzidwa ndi vutoli. Ndalama zokwana 4 biliyoni kwacha zapezeka msabata zitatu zoyamba za msika wa Thonje chaka chino. Mzamasewero bungwe la Sulom ladzudzula kuchuluka kwa mchitidwe wa kaseweredwe ka nkhanza m'masewero a ligi yayikulu ya dziko lino. Tsopano nazikhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe lomva madandaulo a anthu okhudza polisi la Independent Complaints Commission ICC lati lapeza wambiri mwa umboni omwe limafuna pa zachiwembu zomwe anthu ena adachitira gulu la Citizens for Credible Elections pa zionetsero za sabata yatha ku Lilongwe. Mkulu wa zamalamulo ku ICC Anaislen Soya utakuyembekeza kuti ntchito yofufuza itamawa monga mwachikonzero ndipo adzatulutsa ripoti pambuyo pake. Katswiri wa ulamuliro a Wonderful Nkuche wati anthu ali ndi chiyembekezo chachikulu pa zakafukufukuyu. Franklin Ntambalika walemba ripoti lomwe akuwerenga Chance Mlozabanda. Padutsa sabata imodzi tsopano kuchokera pomwe bungwe lomva madandaulo a anthu la Independent Complaints Commission lidakhazikitsa kafukufuku okhudza zipolowe zomwe anthu onyamula zikwanje adachitira omwe amafuna kuchita zionetsero ku Lilongwe, apolisi ndi asilikali ankhondo akuona. Mkulu wa zamalamulo ku bungweli Anaislen Soya watiuza kuti ntchito yofufuza nkhaniyi yatsala pang'ono kutha chifukwa 90% ya anthuwa apereka umboni wawo. Anzathu investigations akhala pansi kuti ayiunike information yo aone kuti kodi zimene tingagwiritse ntchito ndi ziti, zimene sitingagwiritse ntchito ndi ziti. Akatero amatitumizira ifeyo no kuligo akalemba ripoti yawo ya nkhani imene atenga kuti tigwiritsira ntchito kuti ifeso tilembeso maganizo athu pa nkhaniyo kenako kumapitano kwa commissioner. Katswiri pa nkhani za ulamuliro a Wonderful Nkuche wati mchitidwe olimbana ndi anthu ochita zionetsero zabata siofunika mu ulamuliro wa demokrasi. Kuyembekezera kuti amene anaona zinthu zozikupangika alankhula momveka bwino zomwe anaziona pa tsikulo, ndipo zinthu zofufuzazi zilipatsa upangiri zomwe titaphunzire pa zomwe zinachitika ku Lilongwe. Ulendo wina tidzachite moyenerera. Gulu la Citizens for Credible Elections ndi lomwe lidakonza zionetserozi ati pofuna kukakamiza wapampando wa bungwe la MEC a Annabel Ntalimanja ndi mkulu oona za chisankho a Andrew Mpesi kuti atule pansi maudindo awo. David Sungani Majawa kuwerenga ripoti imeneyo la Franklin Ntambalika. Padakali pano gulu la nzika zokhudzidwa ndi chisankho la Citizens for Credible Elections CFCE lalipitilira ndi zionetsero zokakamiza wapampando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja ndi mkulu wa chisankho Andrew Mpesi kutula pansi maudindo awo. Mneneri wa gulu la Edward Kambanje wauza Zodiac kuti ngakhale patha masiku asanu ndi awiri atapereka kalata ya madandaulo ku Blantyre, Mangochi ndi Mzuzu palibe yankho lomwe bungwe lidapereka pa nkhawa zawo. Mkulu wovoletsa nkhani ku MEC Sangwani Mafulirwa watayankhapo mtsogolomo. Luka Beston olemba ripoti ili. Mneneri wa gulu la Edward Kambanje wati zomwe zidachitika mu mzinda wa Lilongwe kunali kuphwanya ufulu wa democracy ndipo kuyenera pakhale ndondomeko zomwe zingathandize kuti iwo amene amachita zionetsero azikhala otetezeka. Iwo afotokozanso kuti alengeza masiku atsopano omwe achitenso zionetsero zina. Nditsimikizire kunena kuti ifeyo sitikubwerera mbuyo, zikuonetseratu kuti kusayankha kwa MEC kufika tsiku la lero ndi mwano kwa Malawi, komanso kuonetseratu kunena kuti wasakulabadira kunkhawa zimene anthu akuyankhula makamaka pakakonzekeresedwe kachisankho chimene tili nacho chaka chino. Zikuonetsa kunena kuti akungoziyang'ana izi osazikonza zimene zili ndi kuthekera kosokoneza kapena kuti anthu asakhulupirire chisankho chimene tili nacho. Ife m'makalata amu timafotokoza kunena kuti kukhala kovuta kuti anthu akapange chisankho kuti akalikhulupirire bungwe la MEC pamene mchonsecho zina zimene anthu akufunsa amene amakhala ovota iwo sakutha kuziyankha poyera kuti anthu aziwe. Mneneri wa bungwe la MEC Sangwani Mafulirwa wati timpatse nthawi asadalankhulepo pa nkhaniyi. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ndale Vincent Rangel walangiza gululi kuti lipeze ndondomeko zomwe zingathandizire kuti pasadzakhalenso ziwawa pomwe adzachita zionetserozi. Aonetsetse kuti umwe asala kuti bungwe la ndale
chifukwa chanena kuti ngati angaolere andale kumapanga nawo izizi ndekuti zina zonse zomwe akupangazi zikhoza kukhala zopanda ntchito. Tili kunena kuti andale asamachite zionetsero chifukwa ti ufulu sukunena kuti asachite zionetsero ndawa, koma tingoyerekeza kuti andale ena alowezera ndo andaleso ena ambali ina amene akutsutsana ndi zomwe akupangazo ndawo akufuna kuchita zionetsero zawo ndekuti makhala mavuto andaenena ndovuta kuwakonza. zionetsero zomwe zidachitika ku Lilongwe, Amalawi, mabungwe omwe si aboma komanso ena omwe amathandiza dziko lino pachuma adadzudzula apolisi komanso asilikali a MDF kamba kolephera kupereka chitetezo kwa iwo amene ankachita zionetsero pa tsikuli. Dickson Chivwati Gondwe kuwerenga ripoti limene walemba Luca Beston. Tikadali pa nkhani ngati yomweyi, makolo, atsogoleri a chipembedzo ndi mafumu ku Mzuzu agwirizana ndi ganizo lopempha kuti zionetsero zomwe ena akonza mawa lino azimitse mpaka ophunzira form 4 adamaliza mayeso. Mkulu wa komiti yoyendetsa sukulu ya sekondari ya Msongwe ku Mzuzu, Amawaleka Jere, wati nthawi ya zionetsero ophunzira amavutika ndi utsokhetsa msozi zomwe zitha kusokoneza mayeso. Nkhawa zomwe waperekanso mkulu wa komiti ya Kalazi Community Day Secondary School ku Nkhata Bay a Stephen Kalanga. Toera katswiri walemba ripoti. Mkulu wa bodi wa sukulu ya sekondari ya Msongwe ku Mzuzu, Amawaleka Jere, wati zionetsero zomwe zakhala zikuchitika m'mbuyomu zakhala zikusokoneza ophunzira popeza amaomberedwa utsokhetsa msozi, kona akupempha kuti zionetsero zomwe ziliko za lachisanu azisunthe. Zimachitika koma sonzamba kuwonjezekera pamakhala kuyamba zimakhanga zikhala zoona zilongosoka koma kumapeto zimakhala zipolowe zimene mwana wang'ono amene tumwa ku sukulu sopano notamakhanimira kuti zichitika matiye gas paito janataidwa matiye gas ana ena anyamudwa kupita ku health center ena kukomoka and ena sona wina anamwalirapo. And I was one of the witnesses amene azona ndi mpasi deposit and pesa mu. Ndipo mkulu wa bodi ya sekondari ya Kalazi ku Nkhata Bay Stephen Kalanga wali pomwe sakutsutsana ndi zionetserozi popeza ndi ufulu wa aliyense. Iwo ati nthawi yopangira zionetserozi ndiye yolakwika. Pakadali pano tabwera poyera chifukwa choti zionetsero izizi taphunzirapo china chake kuti zikamabwera nthawi ya mayeso ana mitu yawo siyenda bwino. Ena amachita mantha ndi kupita ndi kumayeso komwe sangathe kupita bwino kuti akalembenso bwino. Ndetu kuona kuti zimenezi zikamachitika makamaka mzanganso ayankhulapo kale kuti mademo nthawi zambiri amayamba bwinobwino koma kumapeto kwake kumazamba ziwawa. Gululi lomwe ndi makolo okhudzidwa, azitsogoleri a mipingo komanso mafumu linafunsanso chifukwa chomwe zionetsero amazilola kuti zichitike nthawi ya maphunziro posawerengera mavuto omwe angadze kwa ophunzira. Ndipo regional governor wa chipani cha Democratic Progressive mchigawo chapakati Alfred Gangata anati zionetserozi zipitirira monga mwachikonzero popeza zikufuna kuthana ndi maphokoso komanso nkhanza zomwe zikumachitika pa zionetsero zina. Malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Toyera katswiri. Katswiri wa za malingaliro a ngwiro Dr. Charles Masulani wayamikira kukhazikitsidwa kwa lamulo latsopano loona za matenda mu ubongo ponena kuti izi zithandiza anthu okhudzidwa posalingalira mankhwala okhayi komanso kufunika kwa uphungu. Dr. Masulani yemwe ndi mkulu wa chipatala cha St. John of God wati lamuloli lithandiza kuchepetsa mchitidwe wodzipha ndi kulimbikitsa anthu okhudzidwa ndi matenda mu ubongo kulandira uphungu posaopa kuti awamanga. Biro ya lamuloli ndi imodzi mwa mabiro 13 omwe President Lazarus Chakwera wasayinira posachedwapa zomwe wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo Dr. Matthew Zingwale wati zithandiza kukweza ntchito yopereka uphungu ndi thandizo kwa okhudzidwa. Zambiri mu ripoti la Win Luwembe. Dziko la Malawi ndi limodzi mwa maiko 19 pa dziko lonse lapansi komwe kufuna kudzipha ndi mlandu. Magawo ena lamuloli amati kufuna kudzipha ndi mlandu, ndipo amaonjezeranso kunena kuti aliyense mwa kufuna kudzipha wapalamula mlandu ndipo chilango chake ndi kukhala ndende kwa zaka ziwiri. Koma izi zikuyenera kusintha kutsatira lamulo lomwe alivomereza. Lamuloli ndi lokhudza kudzipha la Mental Health Act la chaka chino. Mkulu wa chipatala cha St. John of God
dr charles masulani wati izi zithandiza kusintha momwe nkhani zokhudza malingaliro angwiro zimayendera ndi kuthandiza anthu osiyanasiyana kupeza thandizo. Kwa ife achitikuza titsono papeza onena kuti anthu khala masuka kofanso azitamangira kufuna thandizo zomwe zingathandize kuti apewe kuchita ntchito umene chifukwa kuti apeza thandizo mwansanga. Ndipo wapampando wa komiti ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo dr matthew zingwale wati lamuloli lithandiza kusintha momwe nkhani za maganizo angwiro amaziyendetsera ndi kuyika chidwi pakupewa komanso kuthandiza anthu omwe ali ndi vutoli. Chimene chichitike chikona kuti munthu akafuna kuputsa mizimu munthu uja azipita kuchipatala samagamangidwa iyayi. Choncho zithandiza kuti anthu azibwerera ku society osati kupita ku jail unnecessary. Nkhani yayikulu mulamuloli ndi yakuti kufuna kudzipha si mlandu koma matenda omwe akuluakulu a zaumoyo adzayenera kupereka thandizo. Winston Kaimira kuwerenga ripoti imene walemba Wini Luwembe. Unduna za maphunziro aku primary ndi secondary wati nkofunikira kulimbikitsa njira zothandizira ophunzira kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno komanso kuchepetsa kusiya sukulu kukwatiwa ali achichepere komanso kutenga mimba zosakonzekera. Nduna za maphunziro a Madalitso Kambawu Wilima wati njira imeneyi kufuna zipangizo zokwanira thandizo la ndalama komanso chisamaliro cha maganizo. Awilima anena izi ku Ngata Bay pamene bungwe la Plan Malawi limapereka nyumba yogonamo ya atsikana ya 112 million kwacha ku sukulu ya sekondari ya Chisu. Toera Katswiri walemba ripoti ili. Nduna yoona za maphunziro aku primary komanso sekondari a Madalitso Kambawu Wilima yali kukweza maphunziro kumafuna zipangizo zokwanira ndalama komanso chisamaliro cha maganizo. Awilima ati njira yatunthu imeneyi ithandiza kuti ophunzira adzichita bwino ndi kukhala mzika zodalirika paokha tsogolo. Tikamati mwana wa skulu athandizire mathunthu timanena kuti mwana wa skulu akamapita ku skulu pali zinthu zimene amayenereka kukhala nazo. Za ku skulu kuja osati zochoka nazo ngati ku nyumba. Monga pamene pali mwana oti akuchoka kudera kwakutali kupita ku skulu ndi kuti mwana amene uja akafuna malo ogonapo pafupi ndi skulu. Andi malo amene aja tikamanena kuti ndi ngati self boarding kapena opanga okha sakhala malo abwino oti mwakolo akhoza mwina nthawi zambiri kuti kumakhala ndi mtima m'malo kuti mwana ali ku malo kwabwino. Komano ngati chipinda chogona momene aperekera ngati kunoko ndiye kuti mtsikana amakhala kuti mtima wake uli pansi ndi malo a skulu zakudya zikhala zikupezeka mwina pomwepo. Izi zayankhulidwa ku Ngata Bay komwe bungwe la Plan Malawi limapereka nyumba yogonamo atsikana ya 112 million kwacha pa sukulu ya sekondari ya Chisu. Mkulu wa bungwe la Plan International ku Malawi Amwape Mulumbi wali nyumba yogonamo atsikana iwonjezera chiwerengero cha atsikana omwe azikhala pa sukuluyi. Amulumbi anapemphanso boma kuti liganizire kuchepetsa ndalama za malo ogonera ngati njira imodzi yothandizira maphunziro a atsikana. Ntchitoyi inathandizidwa ndi Norwegian Broadcasting Corporation ndi University ya ku Norway kudzera mu Plan International ya ku Norway. M'malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu ndine Toera Katswiri. Mumvera nkhani kuchokera kuno ku Zodiac ndipo muli ndine Madalitso Phiri. Tionenso mitu ya nkhani izi tisanapitirire. Ndalama zokwana 4 billion kwacha zapezeka msabata zitatu zoyamba za msika wa thonje chaka chino. Bungwe lomva madandaulo a anthu okhudza polisi lati litsiriza mawa kufufuza za chiwembu zomwe zinachitika pa zionetsero sabata yatha ku Lilongwe. Katswiri wa zachipatala wati lamulo latsopano loona za malingaliro angwiro lilimbikitsa ntchito yopereka uphungu kwa anthu okhudzidwa ndi vutoli. Zamasewero bungwe la Super League of Malawi ladzudzula kuchuluka kwa mchitidwe wakasoledwe kankhanza m'masewero a ligi yayikulu. Dziko lino lakwanitsa kugulitsa matani 3000 a thonje ndi kupeza ndalama zoposa 4 billion kwacha msabata zitatu zoyamba za msika wa thonje chaka chino. Mneneri wa bungwe la Cotton Council of Malawi Priska Jamali wati akuyembekezera kugulitsa thonje lochuluka pofika nthawi yotseka msika mwezi wa Septemba, ngakhale adandaula kuti alimi ena akubisa thonje. Katswiri wa zaulimi anena Chimwaza wati zipitirira kukhala zovuta kuti dziko lino lipeze phindu ku ulimi wa thonje kamba ka ndondomeko zomwe zikutsatiridwa komanso kutsika kwa mitengo yogulira thonjeyo
Imoni Bilingu walemba ripoti ili. Bungwe la Cotton Council of Malawi lati dziko lino lakwanitsa kupeza ndalama zokwana 4 biliyoni kwacha kuchoka ku thonje loposa matani 3000 lomwe lagulitsidwa pa nsika nsabata zitatu zoyambirira. Komabe mneneri wa bungwe la Priska Jamali wadandaula kuti alimi ena akusunga thonje ponena kuti zikuchitika kamba kakusintha komwe kulipo pa ndondomeko yogulitsira thonje yomwe alimiwa akumalandirira ndalama zawo kudzera ku mabanki mwakusintha kwina. Ajamali adali ndi chiyembekezo kuti thonjeli ligulitsidwa lochuluka kamba kuti nsikawu azautseka miyezi iwiri kubwerayi. Padakati pano alima kusunga thonje losiyana-siyana, mavolumes osiyana-siyana, ndo apempha kuti apite ndi thonje pa nsika akagulitse ndithu kuti nsika umenewu uyende mwachangu. System imene yakhazikitsayi ndiyolimbikitsa kuti zimene ayika mu thonje ase kuzitulutsa komanso kumanga phindu lochuluka. Katswiri pa nkhani za ulimi Leonard Chimwaza watali ndi nkhawa kuti dziko lino silikwanitsa kupeza ndalama zomwe linaperekera kuti lipeza kuchoka ku thonje kamba ka mavuto omwe alipo. Izi zili chomwechi chifukwa cha mavuto osiyana-siyana. Tikayang'anira msika wa chaka chino pamene malonda ali mkati zikuonekerabe kunena kuti thonjelo silinalimidwe kwambiri komanso alimi ochuluka akhumudwa ndi mmene ndondomeko yakapezedwe ka mbewu ya thonje idakhalira. Posachedwapa nduna ya zaulimi Sam Kawale inati alimi a thonje atha kupeza phindu loposa 28 biliyoni kwacha akagulitsa thonje lawo chaka chino, ndipo dziko la Malawi litha kupeza ndalama zakunja zokwana $26.2 million likagulitsa mbewuyi m'mayiko ena. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Bilingu. Tikupitirira ndi nkhani zathu masanano. Akuluakulu a ntchito ya mphamvu ya mbwezera ati thandizo la zachuma likusowa pokweza ndondomeko zatsopano za malonda zomwe zingathandize kutukula ntchitozi. Mtsogoleri wa bungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi Liama Brave Muhone wati kuthana ndi vutoli komanso mfundo zina zoyenera kungathandize kuonjezera mphamvu za mbwezera. Yohani izi ku Lilongwe lero bungwe litalandira 20 million kwacha yoti ithandizire kukonzekera msonkhano waukulu wapachaka wa bungwe la Liama. Winston Kayimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akatswiri ena pa ntchito za magetsi amphamvu ya mbwezera akuti kulimbikitsa ntchitozi kuli ndi kuthekera kopititsa patsogolo chitukuko m'dziko lino. Koma bungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi likuti mavuto azachuma akulepheretsa anthu ndi magulu osiyanasiyana kupindula pa malonda okhudza ntchitozi. Mtsogoleri wa bungweli Brave Muhone wati msonkhano wa bungwelo omwe uchitikire ku Mangochi mwezi uno upereka mwayi kwa adindo oyenera wokambirana ntchito zothetsera mavutowa. Iwo anena izi ku Lilongwe bungwe lawo litalandira thandizo la 20 million kwacha kuchoka ku NBS Bank lochititsira msonkhanowo. Mavuto azachumawo ndithu alipo, bozi magetsi okuti atheke pamafunikira anthu osiyanasiyana kumbali zosiyanasiyana kuti atengepo nawo gawo. Tiyandi anthu amabizinesi ayamendesa mabizinesi ang'onoang'ono, mabizinesi akuluakulu, kumbali kuti abwerese magetsi Malawi munomu. Anthu amene afunikira chuma chambiri kuti zinthu zimene zitheke. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya NBS James Junior wati thandizolo likusonyeza kudzipereka kwa NBS pa ntchito samalira chilengedwe. Tikuziwa kuti Leima ikupanga promote energy and also clean energy. Nde kwa ifeyo tikaona ngati ndithu banki yokuti ikutengapo udindo pa chilengedwe komanso kuthandiza mabusiness amene akutukula ngati kubweresa energy Malawi muno. Kwa ife ndizofunikira kwambiri kuti tizipanga support ma initiatives ngati amenewo. Nthumwi pafupifupi 300 zikuyembekezeka kukakhala nawo pa msonkhanowo. Winston Kayimira, Zodiac, Lilongwe. Nzamasewero bungwe la Super League of Malawi ladzudzula kuchuluka kwa mchitidwe wakaseweredwe kankhaza m'masewero a ligi yaikulu ndipo lati lichitapo kanthu. Nalo bungwe la oyimbira mpira wa miyendo lati likufufuza zina zomwe zachitika posachedwapa. Tindi ripoti.
Ochinga pa golo mu timu ya Ekaya Elias Smith ndi osewera kumbuyo mu timu ya Wanderers Peter Cholopi akuyang'anizana ndi zilango zosasewera mpira kwa masewero 3 kapena 4 ngati atawapeza olakwa kuti anachitira za mtopola osewera anzawo pa masewero a ligi ya TNM posachedwapa. Kanema amene wafala pa masamba a mchezo akuonetsa misi akumenya osewera wa timu ya Bullets Babatunde Adepoju pa masewero pakati pa matimu awiri walachitatu ku Blantyre, koma yemwe anayimbira masewero wa Michael Mwambiale analekerera osapereka chilango china chilichonse. Cholopi sanasirize nawo masewero amene Wanderers inalepherana ndi Karonga United kumathero a sabata yangotayi kamba kuti anamupasa red card posafikira bwino osewera mzake. Mtsogoleri wa bungwe la Super League of Malawi Sulum, Brigadier General Gilbert Mitawa, wati bungweli likufufuza izi ndipo sipatenga nthawi lisanapereke zilango. Last season kunachitikaso incident game ya Bullets versus Mafco Pakamu Stadium. Amene maplayer ena a Mafco anapeza kuti anaponda a player wa Bullets. So maplayer atizo kuti pano mpira umekhala pa TV. So akamapanga zithu ngati akusewera mpira wa 1973 ziganiza kuti akamenya munthu wina ake zosakhala za mpira azikuti nyengo zinasintha. Chifukwa ngaloli kuti anthu azipeteka azivula zama kufuna kuonongera nakaliya kumene chifukwa kuti wina akafuna kuwina game yayi. Iye ntole mpira useweredwe mosatira malamulo a mpira. Pa masewero amene timu yake inagonja ndi Bullets, mphunzitsi wa timu ya Ekaya Enos Chatama anadzudzula oyimbira Michael Mwambiale kuti ntchito inamuvuta. Pakadali pano akuluakulu oyang'anira oyimbira atinso akufufuza oyimbira ena amene sanagwire bwino ntchito yawo pa masewero amene za mtopolazi zinachitika. Tikadali pa za masewero, mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames Kalisto Pasuwa watulutsa mndandanda wa osewera 25 omwe wagwiritse ntchito pa masewero opimana mphamvu ndi timu ya Botswana la mulungu lino pa bwalo la zamasewero la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Malingana ndi bungwe la mpira wa miyendo mdziko lino la FAM, masewero ndi mbali imodzi yokondwerera kuti dziko lino lakwanitsa zaka 61 lili pa ufulu odzilamulira. Padakali pano yemwe amalankhulapo pa nkhani za masewero a Christopher Njeula wali masewero ndiofunikira kwambiri pamene Apasuwa akuumba timu yatsopano ya mtsogolo. Zambiri mulipoti lomwe walemba Chisomo Chingwalu. Pa mndandanda wa osewerawo, Pasuwa waitana osewera 17 omwe adawagwiritsa ntchito ku mpikisano wa Kosafa kuphatikizapo osewera wa timu ya Bullets yaing'ono Oscar Petro. Timuyi iyambe zokonzekera zake lero lachinayi. Yemwe amalankhulapo pa za masewero Christopher Njeula wati masewerowa ndofunikira kwambiri kwa Pasuwa pamene akupitirira kukonza timu yake. Ndofunikira kwambiri masewero opimana mphamvu pakati pa mayiko amafunika chifukwa amapereka danga kwa amene amaphunzitsa ma teams kuti athe kuona mwina anyamata ena amene angowaitana kumene taonapo goalkeeper wa Blue Eagles Joshua Waka kuti ndi imapereka danga kuona kuti atakhala kuti afika pa stage yayikulu ma players amene akhoza kuchita bwanji. Komanso tikayang'ana squad imene ikusewera mwina ndi Botswana ndi ma players ambiri amene amasewera kale mu national team bezi kupereka bedanga kuti akhonza kumaona kuti ma combination amene akhonza kumathandiza kwambiri a team ya Flames ndi wotani pogwiritsa ntchito ma international friendlies ngati amene. Masewerowa akudza patapita masabata angapo pamene timu ya Malawi sidachite bwino ku mpikisano wa Kosafa wa chaka chino omwe idagonja masewero awiri ndi kufananitsa mphamvu masewero amodzi. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Avanso ndipo pa mtsiziro pa nkhanizi kumatizanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe lomva madandaulo a anthu okhudza polisi lati litsiriza mawa kufufuza za chiwembu zomwe zinachitika pa zionetsero sabata yatha ku Lilongwe. Katswiri wa zachipatala wati lamulo latsopano loona za malingaliro angwiro lilimbikitsa ntchito yopereka uphungu kwa anthu okhudzidwa ndi vutoli. Ndalama zokwana 4 billion kwacha zapezeka msabata zitatu zoyamba mu zamsika wa Thonje chaka chino. Ndipo mzamasewero bungwe la Super League of Malawi ladzudzula kuchuluka kwa mchitidwe wakaseweredwe kankhanza masewero a ligi yayikulu. Munali ndine Madalitso Phiri zikomo kukhala nafe tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazini bwenzi losaona nyengo. Masana abwino muli ndine Tonge Muhoni. Kwafunda komanso kulimitira patali masanano ndipo tiyembekezere mvula yowaza maderena a mdziko muno. Mphepo yamwera yochepa mphamvu ikupitirira kuwomba pa nyanja ya Malawi choncho tiyeni tikhale osamala kuti titeteze miyoyo komanso
katundu. Ndipo pofika lachisanu tiyembekeza nyengo yofunda komanso mitambo ya patali. Pasanano kwa Ngabu kwatentha ndi madigiri 28 pomwe ku Blantyre kwafunda ndi madigiri 23, ku Lilongwe kwafunda ndi madigiri 22, ku Mzuzu 20 degrees Celsius ndipo ku Mangochi kwatentha ndi madigiri 26. Nthawi imene dzuwa layembekezeka kulowa lero pa 3 July 2025 ku Mzuzu 28 minutes to 6, ku Blantyre 20 minutes past 5 ndi ku Lilongwe 28 minutes past 5. Zanyengo kuchokera ku nthambi yona zanyengo nzomwezi. Mwala internet unge mhoni masana abwino. Amakupatsirani zanyengo ndi amazi.